Ég segi svekkjandi tap eftir bara þræl skemmtilegan leik. Hvað gerði útslagið í endan? Já, þær settu við bara skot hérna í lokin og þú veist. Ekkert í enn, ég meina, leikurinn er 40 mínútur og við bara einhvern veginn við gerum nú heldur vel hérna í seinni hálfleik að koma okkur inn í þetta. Við svona vorum full flatar í byrjun og það nýttu sig mjög vel pressbreakið og gerðu vel. En hérna, já, svekkjandi, þetta var heldur svekkjandi. Hvernig er svona stemmingin í mönnum, eða stemmingin í liðinu beint eftir leikinn, svona nokkrum sekundum eftir þetta? Það er alltaf bara keppnismenn hérna, þannig að það er allir drullufúlir að tapa og veist, þetta er bara eitt skot hér, ein vörd hérna og þú veist, þannig að við bara hefum kannski verið að stoppa aðeins betur hérna hér og hvar, en svekkjandi, en ég meina þetta er lærdómur eins og allt annað, ég meina þú vinnur og þú tapar í þessu og þú veist, maður þarf að reyna að læra eitthvað af þessu og þú veist, þetta var bara töff hot og þær unnu og bara lítið við því að segja annað, en bara skýtt. Hvernig ætlið þið svo að mæta í leikinn á morgun og bara þurrka allt út frá því í dag eða? Já, ég meina það, þú veist, ég var spurður hérna í fyrsta deginn hvort að maður væri frábært að vinna með 50 eða tap með tveimur, skiptir engu máli, skilur, það bara sigur að tapa að leikur á morgun og það bara að fylla í bollann aftur og við þurfum að gera eins vel við getum og þú veist, Svíþjóð er frábært lið og hérna, við vorum bara klaufar, við áttum ekki að missa hennar frá okkur, því miður. Hverju megum við svo eiga von á í leiknum morgun, einhverjar breytingar? Nei, ég meina breyti, ég er með 12 manna lið og bara rúla hrarri, allir sem eru búin að fá að spila og hérna, það er engar breytingar aðra heldur þær, við ætlum bara að reyna að vinna betur og það er bara nýr andstæðingur, þannig að það er, þú veist, það eru aðra áherslur og þær eru með öðru sér leikmenn, þannig að það er engin gefinnsitt í þýskilu, við verum bara að reyna að æfa betur og hérna, þú veist, taka úr þessu það sem við getum lagað og bara áfram einbeita sér að næsta örkefni, sko. Það er ekkit flókið, sko. Eitt svo að lokum, svona fyrsta, allandsliðs leikur í kvöld, hver er spáin? Já, ég, Ísland vinur. Sáttu það. Gangi svo vel á morgun. Takk fyrir.